pūrāsayakāyacitto มีกายและจิตอันอาศัยธรรม มีศีลเป็นต้นมันบวร Vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ ข้าพเจ้าไหว้หมู่แห่งพระอริยเจ้า Kāyacitto อันบริสุทธิ์ด้วยดี Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ suddhānaṃ khemamuttamaṃ พระสงฆ์หมู่ใด เป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย Tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ ข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สาม ด้วยเสียงกล่าว Saṅghassāhasmi dāso va saṅgho me sāmikissaro ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระสงฆ์ พระสงฆ์เป็นนาย มีอิสระเหนือข้าพเจ้า Saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me พระสงฆ์เป็นเครื่องกำจัดทุกข์ และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitaṃ cidaṃ ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระสงฆ์ Vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่จักประพฤติตาม ซึ่งความปฏิบัติดีของพระสงฆ์ Natthi me saraṇaṃ aññaṃ saṅgho me saraṇaṃ varaṃ สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระสงฆ์ ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ Sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น Kāyena vācāya va cetasā vā ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี Saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ กรรมหน้าติเตียนอันใด ที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์ Saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ ขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น Kālantare saṃvarituṃ va saṅghe เพื่อการสำรวมระวัง ในพระสงฆ์ในกาลต่อไป เปิดหนังสือไปที่หน้า 38 โอวาทปาติโมกข์ หน้า 38 Handa mayaṃ ovādapātimokkhaggāthāyo bhaṇāma se. Sabbapāpassa akaraṇaṃ การไม่ทำบาปทั้งปวง Kusalasupasampadā การทำกุศลให้ถึงพร้อม Sacittapariyodapanaṃ การชำระจิตของตนให้ขาวรอบ Etaṃ buddhāna sāsanaṃ ธรรมสามอย่างนี้ เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย Khanti paramaṃ tapo titikkhā ขันติคือความอดกลั้น เป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง Nibbānaṃ paramaṃ vadanti buddhā ผู้รู้ทั้งหลาย กล่าวพระนิพพานว่า เป็นธรรมอันยิ่ง Na hi pabbajito parūpaghātī ผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลย Samaṇo hoti paraṃ viheṭhayanto ผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลย Anūpavādo anūpaghāto การไม่พูดร้าย การไม่ทำร้าย Pātimokkhe ca saṃvaro การสำรวมในปาฏิโมกข์ Mattaññutā ca bhattasmiṃ ความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภค Pantañca sayanāsanaṃ การนอนการนั่งในที่อันสงัด Adhicitte ca āyogo ความหมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิ่ง Etaṃ buddhāna sāsanaṃ ธรรมหกอย่างนี้ เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เปิดมาหน้า 27 Handa mayaṃ atītapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ จีวรใดอันเรานุ่งห่มแล้ว ไม่ทันพิจารณาในวันนี้ Taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya จีวรนั้นเรานุ่งห่มแล้ว เพียงเพื่อบำบัดความหนาว Uṇhassa paṭighātāya เพื่อบำบัดความร้อน Ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya เพื่อบำบัดสัมผัสอันเกิดจากเหลือบ ยุง ลม แดด และสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย Yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ และเพียงเพื่อปกปิดอวัยวะอันให้เกิดความละอาย Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto บิณฑบาตใดอันเราฉันแล้ว ไม่ทันพิจารณาในวันนี้ So neva davāya บิณฑบาตนั้นเราฉันแล้ว ไม่ใช่เป็นไปเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนาน Na madāya ไม่ใช่เป็นไปเพื่อความเมามัน เกิดกำลังพลังทางกาย Na maṇḍanāya ไม่ใช่เป็นไปเพื่อประดับ Na vibhūsanāya ไม่ใช่เป็นไปเพื่อตกแต่ง Yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā แต่ให้เป็นไปเพื่อความตั้งอยู่ได้แห่งกายนี้ Yāpanāya เพื่อความเป็นไปได้ของอัตภาพ Vihiṃsuparatiyā เพื่อความสิ้นไปแห่งความลำบากทางกาย Brahmacariyānuggahāya เพื่ออนุเคราะห์แก่การประพฤติพรหมจรรย์ Iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi ด้วยการทำอย่างนี้ เราย่อมระงับเสียได้ ซึ่งทุกขเวทนาเก่าคือความหิว Navañca vedanaṃ na uppādessāmi และไม่ทำทุกขเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้น Yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti อันหนึ่งความเป็นไปโดยสะดวกแห่งอัตภาพนี้ด้วย ความเป็นผู้หาโทษมิได้ด้วย และความเป็นอยู่โดยผาสุกด้วย จักมีแก่เราดังนี้ Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ เสนาสนะใดเราใช้สอยแล้ว ไม่ทันพิจารณาในวันนี้ Taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya เสนาสนะนั้นเราใช้สอยแล้ว เพียงเพื่อบำบัดความหนาว Uṇhassa paṭighātāya เพื่อบำบัดความร้อน Ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya เพื่อบำบัดสัมผัสอันเกิดจากเหลือบ ยุง ลม แดด และสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย Yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ เพียงเพื่อบรรเทาอันตรายอันพึงมีจากดินฟ้าอากาศ และเพื่อความเป็นผู้ยินดีอยู่ได้ในที่หลีกเร้นสำหรับภาวนา Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto กิลานเภสัชบริขารใด อันเราบริโภคแล้ว ไม่ทันพิจารณาในวันนี้ So yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya กิลานเภสัชบริขารนั้น เราบริโภคแล้ว เพียงเพื่อบำบัดทุกขเวทนาอันบังเกิดขึ้นแล้ว มีอาพาธต่างๆ เป็นมูล abyāpajjhaparamatāyāti เพื่อความเป็นผู้ไม่มีโรคเบียดเบียนเป็นอย่างยิ่ง ดังนี้ Handa mayaṃ uddissanādhiṭṭhānagāthāyo bhaṇāma se. Iminā puññakammena ด้วยบุญนี้อุทิศให้ Upajjhāyā guṇuttarā อุปัชฌาย์ผู้เลิศคุณ Ācariyūpakārā ca และอาจารย์ผู้เกื้อหนุน Mātā pitā ca ñātakā ทั้งพ่อแม่และปวงญาติ Suriyo candimā rājā สุริยะจันทร์และราชา Guṇavantā narāpi ca ผู้ทรงคุณหรือผู้สูงชาติ Brahmamārā ca indā ca พรหมมารและอินทราช Lokapālā ca devatā ทั้งทวยเทพและโลกบาล Yamo mittā manussā ca ยมราชมนุษย์มิตร Majjhattā verikāpi ca ผู้เป็นกลางผู้จ้องผลาญ Sabbe sattā sukhī hontu ขอให้เป็นสุขสันต์ทุกทั่วหน้าอย่าทุกข์ทน Puññāni pakatāni me บุญพ้องที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุภผล Sukhaṃ ca tividhaṃ dentu ให้สุขสามอย่างล้น Khippaṃ pāpetha vo mataṃ ให้รู้ถึงนิพพานพลัน Iminā puññakammena ด้วยบุญนี้ที่เราทำ Iminā uddisena ca และอุทิศให้ปวงสัตว์ Khippāhaṃ sulabhe ceva เราพลันได้ซึ่งการตัด Taṇhupādānachedanaṃ ตัวตัณหาอุปาทาน Ye santāne hīnā dhammā สิ่งชั่วในดวงใจ Yāva nibbānato mamaṃ กว่าเราจะถึงนิพพาน Nassantu sabbadā yeva เมื่อไหร่สิ้นจากสันดาน Yattha jāto bhave bhave ทุกๆภพที่เราเกิด Ujucittaṃ satipaññā มีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐ Sallekho viriyamhinā พร้อมทั้งความเพียรเลิศ เป็นเครื่องขูดกิเลสหาย Mārā labhantu nokāsaṃ โอกาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลาย Kātuñca viriyesu me เป็นช่องประทุษร้าย ทำลายล้างความเพียรจม Buddhādhipavaro nātho พระพุทธผู้บวรนาถ Dhammo nātho varuttamo พระธรรมที่พึ่งอุดม Nātho paccekabuddho ca พระปัจเจกพุทธสม Saṅgho nāthottaro mamaṃ ทบพระสงฆ์ที่พึ่งพยอง Tesottamānubhāvena ด้วยอานุภาพนั้น Mārokāsaṃ labhantu mā. ขอหมู่มารอย่าได้ช่อง Dasapuññānubhāvena. ด้วยเดชบุญทั้ง 10 ป้อง Mārokāsaṃ labhantu mā. อย่าเปิดโอกาสแก่มารเถิด หนังสือมนต์พิธีเล่มเหลืองหน้า 51 อันนี้วันอังคารสวดอนันตลักษณ์ อนันตลักขณปริยานะ หน้า 51 นะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. หน้า 55 Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. หน้า 93 นะ Anantalakkhaṇasuttaṃ หน้า 93 บทขัดไม่ต้องว่าตามนะ Yantaṃ sattehi dukkhena ñeyyaṃ anantalakkhaṇaṃ, atvā ṭhātasaññānaṃ sammadeva vimocanaṃ. Sambuddho taṃ pakāsesi diṭṭhasaccānayoginaṃ, uttariṃ paṭivedhāya bhāvetuṃ ñāṇamuttamaṃ. Yantesaṃ diṭṭhadhammānaṃ ñāṇenupaparikkhataṃ, sabbāsavehi cittāni vimucciṃsu asesato. Tathāñāṇānusārena sāsanaṃ kātumicchataṃ, sādhūnaṃ atthasiddhatthaṃ taṃ sudantaṃ bhaṇāma se. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Rūpaṃ bhikkhave anattā, rūpañca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa, nayidaṃ rūpā ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca rūpe. Evaṃ me rūpaṃ hotu, evaṃ me rūpaṃ mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave rūpaṃ anattā, tasmā rūpaṃ ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati rūpe. Evaṃ me rūpaṃ hotu, evaṃ me rūpaṃ mā ahosīti. Vedanā anattā, vedanā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa, nayidaṃ vedanā ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca vedanāya. Evaṃ me vedanā hotu, evaṃ me vedanā mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave vedanā anattā, tasmā vedanā ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati vedanāya. Evaṃ me vedanā hotu, evaṃ me vedanā mā ahosīti. Saññā anattā, saññā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa, nayidaṃ saññā ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca saññāya. Evaṃ me saññā hotu, evaṃ me saññā mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave saññā anattā, tasmā saññā ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati saññāya. Evaṃ me saññā hotu, evaṃ me saññā mā ahosīti. Saṅkhārā anattā, saṅkhārā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavissaṃsu, nayidaṃ saṅkhārā ābādhāya saṃvatteyyuṃ, labbhetha ca saṅkhāresu. Evaṃ me saṅkhārā hotu, evaṃ Hoti yasmā ca kho bhikkhave saṅkhārā anattā, tasmā saṅkhārā ābādhāya saṃvattanti, na ca labbhati saṅkhāresu. Evaṃ me saṅkhārā hotu, evaṃ me saṅkhārā mā ahesunti. Viññāṇaṃ anattā, viññāṇañca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa, nayidaṃ viññāṇaṃ ābādhāya saṃvatteyya, labbheta ca viññāṇe. Evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave viññāṇaṃ anattā, tasmā viññāṇaṃ ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati viññāṇe. Evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā ahosīti. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave rūpaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti. Aniccaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ. Etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave vedanā niccā vā aniccā vāti. Aniccā bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ. Etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave saññā niccā vā aniccā vāti. Aniccā bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ. Etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ Maññatha bhikkhave saṅkhārā niccā vā aniccā vāti. Aniccā bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ. Etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave viññāṇaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti. Aniccaṃ bhante. Taṃ panāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ. Etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Tasmātiha bhikkhave yaṃ kiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yandūre santike vā sabbaṃ rūpaṃ metaṃ mama. Nesohamasmi, na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yā kāci vedanā atītānāgatapaccupannā ajjhattā vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā yā dūre santike vā sabbā vedanā netaṃ mama. Nesohamasmi, na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ santike vā paññāya daṭṭhabbaṃ. Yā kāci saññā atītānāgatapaccupannā ajjhattā vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā yā dūre santike vā sabbā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā yā dūre santike vā sabbā saññā netaṃ mama. Nesohamasmi, na meso. Ye keci saṅkhārā atītānāgatapaccupannā ajjhattā vā ye keci saṅkhārā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā santike vānīna me so dhārāni evametaṃ so yathābhūtaṃ me so āpāti evametam yathābhūtaṃ saññāpaññatti yathāthaṃ yaṅkiñci viññāṇañca ṭhānaṃ vā pahitabbā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā santike vā sabbaṃ viññāṇaṃ vā netaṃ mama nesohaṃ mama ne me sohamasmi me sohametāti yathābhūtaṃ yathābhūtaṃ ñāyapaññayatha evaṃ evaṃ bhikkhave bhikkhave sutavā ariyasāvako rūpasmiṃpi nibbindati vedanāyapi nibbindati saññāyapi nibbindati saṅkhāresupi nibbindati viññāṇasmiṃpi nibbindati nibbindati virajjati virāgā vimuccati vimoccasmiṃ vimuttamīti ñāṇaṃ hoti khīṇā jāti vuḍḍhī brahmacariyaṃ karaṇīyaṃ nāparaṃ itthattāyāti pajānātīti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ pañcavaggiyānaṃ bhikkhūnaṃ anupādāya āsavehi cittāni vimucciṃsūti. 133 มงคล 133 มงคลจักรวาลน้อย 133 133 Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena saṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te sabbe bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avarākā vinassantu āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jaya sīnaṃ ābhā sotthī bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ครับ การทำวัตรเย็นก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ต่อไปจะได้เจริญจิตภาวนา ทำสมาธิสักครู่ แล้วแผ่เมตตาพร้อมกัน แล้วแผ่เมตตาพร้อมกัน แก่เวลา สมควรแก่เวลา Idaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Idaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Idaṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Yaṅkiñci kusalaṃ kammaṃ sabbehi amhehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigataāyukā sadā hontu sabbe sattā sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā hontu dukkhā pamuñcantu sabbe ñātakā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbe aññātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbe pisā sabbe yakkhaṃ sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbe ācariyūpajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbasampattiyo samijjhantu vo. คุกเข่าวันทาหลวงพร้อมกัน Vandāmi buddhaṃ me dosaṃ kkhama me bhante. Vandāmi dhammaṃ me dosaṃ kkhama me bhante. Vandāmi saṅghaṃ me dosaṃ kkhama me bhante. Vandāmi garuupajjhāyācariye me dosaṃ kkhama me bhante. Vandāmi ṭhānaṃ me dosaṃ kkhama me bhante. Vandāmi ārādhadajjhīmaṃ me dosaṃ kkhama me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ kālaṃ nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe sārīrikadhātu kesādhātu arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuñjaṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbacetiyaṃ vandāmi sabbaso. อัญชลี วันทาภิวาท อัญชลี วันทาภิวาทาภิวาท อัญชลี วันทาภิวาทาภิวาท añjalī vandā añjalī ก้มหมอบวันทาน้อย Sādhu vandāmi bhante sabbe sabbarattāramagga me bhante mayaṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ sādhu sādhu anumodāmi. กราบลาพระรัตนตรัย พระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. นิมนต์พระภิกษุสงฆ์คุกเข่ากราบพระมหาเถระ พระมหาเถระ พระอาจารย์อัญชัย ประภา พระอาจารย์อัญชัย ประภาคโล แม่ชีโยคีกราบทีหลัง แม่ชีโยคีกราบทีหลัง อัญชลีวันทา อัญชลีวันทา อภิวาท อัญชลีวันทา อัญชลีวันทา อภิวาท อัญชลีวันทา อัญชลีวันทา อภิวาท อัญชลีวันทา อัญชลีวันทา อัญชลี ขอเชิญแม่ชีและโยคี ขอเชิญแม่ชีและโยคีทุกท่าน กราบพระมหาเถระ พระอาจารย์อัญชัย ประภาคโล พร้อมกันค่ะ อัญชลีวันทา อภิวาท อัญชลี อัญชลี วันทา วันทา อภิวาท อัญชลี อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี อัญชลี วันทา อัญชลี Sādhu, cattāro, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. วันนี้วันโกนนะ เก็บวันโกนนะ เก็บเฉพาะอาสนะ ไม่ต้องเก็บ อาสนะไม่ต้องเก็บ โยคีหญิงนะคะ โยคีหญิงนะคะ หนังสือ หนังสือ แล้วก็เดี๋ยวในเวลาประมาณ เดี๋ยวในเวลาประมาณทุ่ม 5 นาที ให้ขึ้นมา 5 นาที ให้ขึ้นมา ให้ขึ้นมา มาร่วมกิจกรรมวันโกนที่บน กิจกรรมวันโกนที่บนพระอุโบสถนะคะ พระอุโบสถนะคะ ตอนนี้ท่านก็อาจจะลงไป อาจจะลงไปทำภารกิจส่วนตัว ทำภารกิจส่วนตัว แล้วขึ้นมาปฏิบัติที่บนนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเกรงว่าฝนจะตก เกรงว่าฝนจะตกนะคะ เล็กน้อยนะคะ ตอนนี้เก็บหนังสือก่อน ตอนนี้เก็บหนังสือก่อน แล้วเดี๋ยวก็ใช้เอกสารของวันโกนนะคะ ของวันโกนนะคะ จะมีเอกสารก็เอามาได้นะคะ แล้วก็ตอนนี้สามารถกราบ ตอนนี้สามารถกราบสติปัฏฐาน นั่งสมาธิที่นี่ได้เลย หรือว่าจะกราบสติปัฏฐาน เดินจงกรมและนั่งสมาธิที่นี่ได้เลยนะคะ ที่นี่ได้เลยนะคะ ประชาสัมพันธ์ถึง ประชาสัมพันธ์ถึงโยคีหญิงห้อง 9 ห้อง 9 วิปัสสนา 1 ให้ช่วยกลับไป ให้ช่วยกลับไปปิดพัดลมก่อนค่ะ โยคีหญิงห้อง 9 วิปัสสนา 1 ให้กลับไปปิดพัดลมก่อนนะคะ